Холобурдаан иһитиннэриэхтэрэ улууска тэриллибит утум олоҥхону биирдиилээн толорооччуларбыт Туйаара Аркадьевна Алексеева, Наталья Ивановна Эконова, Ефрем Николаевич Афанасьев, Александра Аркадьевна Яковлева ото бары даҕаны биллэр-көстөр, сиппит-хоппут, биллибит олоҥхо толорооччуларбыт буолаллар. Баһаалыста сэҥээрэн истиҥ. Былыргы дьыл быһылааннаах мындаата урукку үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар ааспыт үйэ дьархайдаан арааҥҥа өттүгэр уста сылдьар уу долгун муора үрүт өттүгэр өйдөөн көрдөххө сир ийэ хотун хайдах сибиэтирэн үөскээбитин сиҥийэн көрдөххө билии татаас биттэхтэнэн сыып таас сыттыктанан өлбөтөнөр балык өһүөлэнэн туут балык тулуурданан хатыыс балык хараҕаланан Кыһыл кумах кыбытыыланан, аҕа кумах ардайданан, туой буор тумаланан, халыҥ буор хаххаланан, күөл нүһэрсин кырыстанан күөгөйүллэн көһүннэ. Тымныы хайа үрдүгэр тыл иччитэ тыһы күөгэс кыыл буолан тулаайах кулан кулун курдук тула тулугураччы көрөн турдахха Туллар муора тулаламмыт, сүллэр өрүс сүрүннэммит, итии муора эркиннэммит, тоҥ муора тулуурдаммыт, буор хайа моойторуктаммыт, таас хайа дьайыҥнаммыт, кыттас хайа кытыыламмыт, ол кэлин өттүгэр ортотунан одуулаан турдахха бэс үрэх мэтириэттэммит, от үрэх ойууламмыт, сиик үрэх сибиэтирбит, ортотунан көрдөххө унаҕай-манаҕай утум-ситим улуу дойдулар уорҕалара өҥөлдьүйэн көһүннэҕэ. Кытыыта биллибэтэх, кырыы мэччирэҥ дойдулар тулата көстүбэтэх, туората биллибэтэх, добун үтүө дойдулар турталдьыһан көһүннүлэр. Дьэллик түбэтин тэбэр булуҥ диэки тэһэ көрөн тиийдэххэ, бата көрөн баран истэххэ, курбуу дьирбии кудай-хадай киинэр холоон көрдөххө, дуолаҕа булгунньах өрөллөн тахсыбытын саҕа буордаах булгунньах дьиэ өрүллэн көһүннэ. Ортотунан кураҥнаах уһулу Улахан ураалаах эбит төгүрүйэн көрдөххө дөлтүгэс түҥнүктэрдээх, хаамыылаах хара дьоруо аттаах киһи хардары хаамтаран ааспыт халыар таас тиэргэн хабыллан көһүннэ. Одуулаан көрөн турдахха маҥнай көрдөххө, өй холоттон омук аарыттан одьунаас бэрдэ уһурҕах атын олбуйдун диэннэр ойуулаан оһуордаан уон тарбахтан одьунааһа Уостаах сэргэ оҥорбуттар. Тоҕус арыы чулуутуттан дойду курдук сурахтааҕа чочураан бэрдин аҕалан туҥайдыннар диэн тоҕус уостаах дуолаамас сэргэни туруора анньан түһэрбиттэр. Үрүт өттүгэр үс сүүмэх кылы кыбыппыттар, алын өттүгэр алта сүүмэх кылы акылаат бырахпыттар үһү. Дьиппэ хаан дьиэтин диэки тигиличчи хааман тиийэн чинчийэн көрдөххө балаҕан ыыспатыгар аан алаһатын анныгар өйдөөн көрдөххө үһүөннээх былытым өрүкүйэн күүрэн турарын курдук үрдүк нөрүөн күүлэтин иһигэр өҥөс гынан көрдөххө хагдаҥ эһэ тириитэ хаппахтаах халыҥ мас халҕаннаах халбарыччы тардан көрдөххө буруйдаах киһи бокулуоннаан боҕуйуо суох айылаах киһи Андаҕайын атыллыа суох көрүҥнээх атыыр оҕус үллэ-балла тоҥо сытарын курдук суох аан боруогун атырдьа уҥуохтаах атыллаан киирэн аан маҥнай көрө киирэргэ маҥан сылгы балаҕаҥҥа батыллан бадарааҥҥа батыллан бадьаралыы тэбинэн турарын курдук иирээки киһи саабыланнан батаһынан иннинэн кэннэн баһын атаан быһыта сынньан кэбиспит курдук бадьара маҥан остуол матырыйа туоллан көһүннэ. Үрүт өттүн өйдөөн көрдөххө, куччугуй чүөппэ холбохойу уолан түспүтүн курдук кураҥнаах мас тэриэккэ олорор эбит. Саха киһи муус харбыыр күрдьэҕин булгутутан баран умса бырахпыт курдук мас хамыйах сытар эбит. Кэтэҕириин өттүн кэриччи көрдөххө, кэриэстэнэри килбэччи билбэтэх тойон өһүөтүн баһын диэки чолос гынан көрдөххө, тоҥсунары тутук билбэтэх эбит. Хагас диэки өттүн хайыһан көрдөххө, алаадьы алаас сыһыы саҕа чиэппэрин саҕа түннүктээх, аҕыс муннуктаах тала маҥан хобултан тарайа туоллан көһүннэ. Тоҕус курдуулаах моҕол ураһа саҕа буор оһох умайан тиҥкинии турар. Иһирэх иччитэ туһааннаах тойоно барахсан ыы чыппа киһитэ ханна олорор эбит диэн хаҥас диэки өттүнэн кэриччи көрдөххө, кэтэҕириин ороҥҥо киһиттэн киилинэн ордук урааҥхайтан ураҕаһынан ордук олорор эбит. Кэпсиэ диэтэххэ кэрээннээх киһи эбит, тугу биллиҥ диэтэххэ дьулааннаах киһи эбит. Дьүһүн бараан дьүһүнэ, хаан чаҕаан сэбэрэтэ хайдах эбит диэн уһаты уллуҥнаах урааҥхай уола кэлэн одуулаан көрдөҕүнэ, Уллуҥаҕын хараҕыттан улан ньууругар диэри сырайдаах хараҕын сыаналаан, уостаах тииһин одуулаан көрдөххө, сыалыйалаах тиит курдук сырайдаах эбит. Сулламмыт тиит кэччигин сотоло курдук сотолоох эбит, уолах тиит курдук уллуктаах, биэс быластаах, биэс өтүү тиийбэтинэн бииллээх, алта быластаах, албан хатыс тиийбэтинэн дара буурай сарыннаах, үс былас өргөн көнтөс тиийбэтинэн өтөгөр түөстээх, хаардаах от саҕа харынньылаах, түстээх от саҕа дөрүдүллүүр төбөлөөх эбит. Кэбиһиилээх от саҕа кири-килтиир кэтэхтээх, сэттэ чиэппэр тухары тилэри нэлэмэн иэдэстээх, тоҕус харыс тухары толомон толору ньоломон ньуурдаах, аалыылаах иһиҥэ саҕа икки арылы чэгиэн харахтаах, көҕүс бөҕө көрүҥнээх, бас бөҕө бурааннаах эбит. Кырдьык бухатыыр киһи мосуона мосуоннаах эбит, модьу соҕус сүүстээх, будьур курдук баттахтаах, булгунньах курдук моонньоох, болуо курдук модьу улахан сутуруктаах, мосуон эмиэй эмиэй туттубут киһи олорор эбит. Сыаналаан көрдөххө сырҕан эһэ сырай сырайдаах, тула көрдөххө торҕон бөрө ньуура ньуурдаах, чинчийэн көрдөххө тиигирэ кыыл ньэмиэтэ ньэмиэттээх, кутаалаах уот курдук кутталлаах, дьухха уу курдук дьулааннаах киһи олорор эбит. Көрөр бөҕө сымарҕаннаах, истэр бөҕө кутталлаах киһи олорор эбит. Маннык бэйэлээх киһини атыырдаан ахталыйан оҥорбут айыы дьөһөгөй буолбут аар тойон аҕата аал уотун иннигэр аргынньахтаан арбы-сарбы түһэн олорор эбит. Ханна эбит диэн көрдөххө, адьас биллибэт итинник бэйэлээх киһини үннэн-хайдан төрөппүт күүгэннээх ытыстаах, көлөһүннээх, сүүстээх, көгөөр истээх, көҕүөр эмиийдээх, көрөр үтүөлээх күбэй хотун ийэтэ күнү көрдөрбүтэ ханна көҥүтүһэн олорор диэн көрдөххө, көстүбэт эбит. Маннык бэйэлээх киһи истиҥ тылын кэпсэтэр, иһирэх майгытын билсиһэр, эдэр саастаах, эркэ саһыл киҥнээх, итии болгуо эттээх, ичигэс тыыннаах, эдэр ойоҕо диэн ханна илин-кэлин өттүгэр эккэлэһэ олороруй диэн эргиччи көрбүт иһин эмиэ биллибэт. Маннык бэйэлээх киһи сотоҕо охсор сорук боллур уолаттара ханна туспа дуодараһа сылдьалларый диэн тула көрдөххө тутук биллибэт. Харыга охсор хамначчыт кыргыттара ханна атах тэпсэн аччараһа сылдьалларын диэн көрбүт иһин адьас суох эбит. Улуу дойдуга ох курдук туруору түһэн дойдуламмыт эбит. Сиртэн ситии саҕа ситимэ биллибэт, халлаантан сап-саҕа тардыылыга биллибэт, дойдуттан туһах саҕа туймуута суох үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран санаа бөҕө мөккүлээх, саҥ бөҕө куһаҕаннаах киһи үһү. Ити гынан баран мин обургу үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар түөрт тутум кураҥнаах чөй муус салҕааһыннаах буолуом этэ. Алларааҕы дойдуттан ааттаан тахсыбытым эбитэ буоллар, үрүт өргүүбэр үс кутум кураҥнаах чөй таас салҕааһыннаах буолуом этэ. Сир хотун сирэйэ тииҥ тиҥилэҕин саҕа эрдэҕиттэн үөскээмин сир ийэ хоту тилэхпиттэн чэччилээн тэҥ иттим ини дэнэр эбит. Халлаан хотуну тубут таба кулгааҕын саҕа эрдэҕиттэн үөскээммин кэтэхпинэн киэптээн кэҥэттим ини диэн сир хотун кулукулаах буолар. Суоруна таас курдук холуруктата оонньуом этэ диэн дэнэр эбит. Халлаан хотун тутаахтааҕа буоллар үрүт өттүн алын гыныам этэ, алын өттүн үрүт гынан эргитэн көрөн туруом этэ дэнэр үһү. Былыттаах күн буоллаҕына быһылайана сатыыр эбит, халлаан күн буоллаҕына хардьаҕастана сатыыр эбит. Уота тос гыннаҕына ураҕастанан ордоотуур, маһа тас гыннаҕына баалыкаланан мадьааттыыр киһи эбит. Мин обургу этэр тылым сэтигэр саныыр санаам ыараханыгар айа чалдык аппар суол үҥсүүр сурахпар ыарахан ыа чыппа бэйэбэр сир хотун сиксигэр сиилэнэйдээҕэ эбитэ буоллар буор хотун муннугар буойуннааҕа буоллар мин обургуну кэлэннэр тарбаҕым хаанын тарҕатыах этилэр имим хаанын ириэриэх этилэр Баттыалаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, кыланнар кыбырыйтарбат, хаһыардар хамнаабат, сэттэ биттэхтээх, нэс үөттүгэн түһэҕин алын өттүгэр олохтоох, адалҕа курдук тыҥырахтаах, арбыйа курдук аһыылаах, анньыы курдук тумустаах, ардай сырайдаах, арсыын бытыктаах, апчаадай бииһин аймаҕа амтыыс титириис аҕыс сибиэтин ааттааҕыттан тахсаннар көлүөһэ тимир сүһүөхпүн көннөрүөх этилэр. Бааллара эбитэ буоллар көхсүм чөл хаанын сылытаннар чэгиэн эппин тэһэннэр дьэҥкир уҥуохпун тиниктиэх этилэр. Суох эбит буоллахтара, үөгүлээтэр өгүлүдьүйбэт үс хаттыгастаах үрдүгүндүл халлаан үрүт өттүгэр олохтоох үөҥүлэһэн кэпсэтэр киһилээх, өмүрэн саҥарар дьахтардаах өһүргөстөрдө үс дүлүргэн биис ууһун аймаҕын үтүөлэрэ баара эбитэ буоллар үрдүк өнөр аппар, үтүө туйгун сурахпар өҥүйэлээн түһэннэр үлтү хампы сынньаҥ үрүҥ хара тойукпун туо-туо этилэр. Аҥардастыы ааҕынан кэлтэгэйдии киэбирэн соҕотоҕун сураҕыран суоһуран олорбута үһү. Дьэ, маннык бэйэлээх киһи хайдах аан дойдуга аатыран олороро эбитэ оҕолоор диэн босхо бастаах боҕуйар сүһүөхтээх буор кулун куттаах бороҥураан киһи кэлэн суоһарҕана сылдьан сураан көрдөҕүнэ тураахтан туоһулаһан суортан сураһан хайа ааттаах сэбиэт Хотуҥҥа олороруй эбит оҕолоор диэн үтүө үксэл дойдутун өҥ халата хайдах эбит оҕолоор диэн хатан харахтаах сытыы тыллаах сыаналаан көрөн турдаҕына тобураҕы тобураҕы тохтоппотох долгуну сытыарбатах чуккуман маҥан дойдутун тула көрөн турдахха кырдьаҕас дьоннор кытыыта тоҕо биллибэтэй доҕунук диэн кыталык кыылы сэттэ хонукка баайаннар кыадаҥа кыадаҥдалаах буолаарай кыһыл чиэрбэни хантан кыаппастар эбит диэннэр кыйдаан көрбүттэрэ үһү. Кыһыл чиэрбэни кыадаҥдаттан булан кыаппастыбакка кыпчыччы ыран охтубут үһү. Ол иһин Кыйдаман дойду диэн ааттаабыттар үһү. Толкуйдаан Оҕонньоттор туруйа кыылы тоҕус хонукка баайан бараннар токур чиэрбэни дуондараттан булан туруору ыйыстан туоруур эбит дуо диэн доҕону ыытан кээспиттэрэ, токур чиэрбэни туруору ыйыстыбакка чолоччу ыран охтор дойдута буолар эбит. Уҥуоргута тоҕо биллибэтий диэннэр уһун чуумпур сотолоох, одьолотон көрөр одууһут идэлээх уолан киһини одуулаан көрдөрбүттэр, кытыыта тоҕо биллибэт диэн кылар харахтаах кындыгы быһыылаах кыыс дьахтары кыҥатан көрдөрбүттэр, арҕаа өттүн көрдөххө алталаах адьырҕа кыылым арҕаҕыттан быган анаҕаһын килэтэн, арҕаһын түүтүн күүрдэн, ардыргыы олорорун курдук арбай харатыа адаарыйан көһүннэ, ааттаах атыыр оҕустар анньыһан туралларын курдук араҕас хайа адаарыйан көһүннэ.